Sakay ko pambot para higatangan, butar ko bisan wa lista. Nindot lawis sanbar tinaw, hayag kaayo maayo panahon. O nguha ko bagol dagat paya-paya, damo kuha 20 ka buok, mauni paya-paya naa damo diri gatangan. Sama ni bat si cucumber English, dako kayo paya-paya, mura bagol dagat. Buak ko mura na buak lubi, dagko unod kay hayag buwan. Oh, dako unod kuha ko mga tinai paya-paya. Higop lami kayo, labi na naay bahaw. Buak ko otro kay lami kayo, bisan wa suka-suka kay presko ang paya-paya. Pakita otro. Dako unod kay hayag buwan, sama hayag imo agtan. Lami kayo. Dako hunas hapon alas 3. Sigurado damo kinason. Ninhas ko. Muni ako kuha kinason saang. Klase-klase, litob. Tapay-tapay. Tuway. Kapinan. Usa ka buok dako. Suwaki gamay pero dako unod kay hayag buwan. Kinason damo, suwaki gamay, bat kapinan. Luto ko gisa kinason, prito mantika, adim bagal, butangan ko udong, kusog kalayo. Ukay adi na udong na udong kinason. Lami kayo ngaon ta, mahaw hayag kayo, nindot kayo lugar higatangan, hayag buwan bisan adlaw, bisan naay adlaw. Oh, hayag kayo, nindot higatangan ari mo.